Өссө 1829 сыллаахха Эрман диэн ньиэмэс геолога Охотскай суолунан айанныы сылдьан көмүс баар буолуон сөбүн сабаҕалаабыта. 1851 сыллаахха Стефанович бэлиэтээбитинэн Аллаах Үүн атыыһыта Сибиряков манна көмүс хостоппута биллэр. Онтон хаҥа Сэбиэскэй былаас олохтоммутугар 1932 сыллаахха коммунист Владислав Бертин этиитинэн инженер Зайцев экспедицията Дьокуускайтан Ааллаах Үүҥҥэ кэлэн бириискэлэри тэрийэн советскай былаас аатыттан көмүс хостооһуна саҕаланар. 1934 сыллаахха Бертин салайааччылаах Золото разведка тэрилтэ салаата үлэлээн биэс саҥа бириискэ аһыллар. Өссө саҥа көмүстээх сирдэр арыллаллар. 1936 сыллаахха Ааллаах Үүҥҥэ бириискэ управлениета тэриллэр. Саҥа үс сиргэ разведка барар. Ааллаах Үүн 6803 киһи олорор улахан бөһүөлэгэ буолар. Туспа оройуон тэриллэр. 1937 сыллаахха ас-үөл тиийбэт кыһалҕатыттан республика тоҕус оройуонуттан холкуостарыттан таһаҕас тиэйиитигэр аныыллар. Якутскайтан таһаҕас биир киһи түөрт атынан тиэнэн, уһун Охотскайга диэри уһун айаны ааһан, аара сибиэбийэлэргэ хонон тиийэн баран, аны Охотскай перевозтан уунан кэлбит таһаҕаһы бириискэлэргэ тиэйэн баран, муус устар ыйга биирдэ дойдуларын булаллара. Дьэ, бу уһун айаҥҥа дойду валютнай фондатын хаҥатарга үлэлэспит хорсун дьоммут үтүө ааттарын үйэтитээри Биир ньыгыл партия Саха сиринээҕи салаата бырайыак оҥорон, иккис сылын биһиги улууспутугар үлэ бара турар. Партия улуустааҕы комитетын секретаря Андрей Михайлович Находкин улуустааҕы бу бырайыагы салайар. Биһиги көлүөнэ уонна ыччаттарбыт, кырдьаҕастарбытын, историябытын билэр, үөрэтэр, ытыгылыыр эбээһинэстээхпит. Ол курдук, иллэрээ сыл улахан Кыайыы күнүн, Кыайыы сылын көрсө партийнай проект үлэлээбитэ. Биир ньыгыл Россия партия Ааллаах Үүн таһаҕасчыттара диэн. Онно Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ, общественноһа эмиэ бэйэбит кыахпытынан ылсаммыт ити бырайыакка үлэлэстибит. Кылгастык киирии тыл курдук этэр буоллахха, манна бу үлэҕэ-хамнаска Татьяна Ивановна Артемьева, Надежда Гавриловна Черкашина, Иван Иванович Аргунов уонна биһиги активистарбыт, краеведтарбыт бары бэйэлэригэр чугастык ылынан, ылсан бу бырайыак үрдээх үчүгэйдик биһиги улууспутугар хамсаата. Кинигэ суруйарга материал хомуйдубут. Ол курдук биһиги оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар бу киинэ, бу ахтыы кинигэтэ история быһыытынан кинилэргэ хаалыа этэ диэн. Онон туох баҕарар умнуллубат аналлаах, суруллубут, уһуллубут, суураллыбат. Биһиги салгыы үлэлиэхпит уонна туруоруммут сыалбытын-сорукпутун ситиһиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Биһиги оройуоммутуттан бу ыраах, ыарахан айаҥҥа 74 холкуостан сүүһүнэн киһи 20 сылы быһа таһаҕас таспыттара. 18, 19 сылы субуруччу сылдьыбыттар эмиэ бааллара. Сэттэлии ыйы быһа сатыы, аара араас эрэйи көрөн, сорудахтарын 100% толорон төннөллөрө. Олохтоох кыраайы үөрэтээччилэртэн айанньыттар ааттарын үйэтитэр былааннарын иһиттибит. Айан кыттыылаахтарын киинэҕэ устан ахтыыларын ыллыбыт. Табаҕа сириттэн айаҥҥа сылдьыбыт Климентов Петр Петрович ол айаны олох умнубат. Уонна Аллаһыҥҥа барарга бэлэмнэнии хайда барбытай? Аллаһыҥҥа барарбыт туохта Ээ, табаҕаттан барбыт эбит. Табаҕалаахха барарга онно бэлэмнэ һыйахха хаҥаат һыйарга оҥорон ыллыктаах хайаан ол аттарын боккуоттаан дьэ онно маҥан сыһыанар этэ. Дьэ ол туоҕу ол туохпутун барытын оҥостон Тугу аттара күһүн Баайа биирдии бэйэбит тиэртиэт-таах. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии иннинэ, бары да турдаҕына, ол да кэнниттэн Саха сиригэр кыһыл көмүс промышленноһын сайдыытыгар республика киин районнарын колхозтара кырата суох кылааттарын киллэрбиттэрэ. Ол курдук Ааллаах Үүҥҥэ кыһыл көмүһү хостуур бириискэлэргэ, старателлэр коллективтарыгар аһы-таҥаһы, атын наадалаах сээкэйдэри уонна үлэ тэриллэрин тиэрдиигэ боростуой колхозтар бэйэлэрин харыстаммакка үлэлээбиттэрэ. Ол курдук биһиги Тараҕайбыт нэһилиэгиттэн элбэх дьон Ааллаах Үүҥҥэ таһаҕас таһыытыгар сылдьыбыттара. 1936 сылтан 1952 сылларга дылы Саха сиригэр промышленность сайдарын туһугар хас биирдии колхозтан көмүһү хостуур бириискэлэргэ Ааллаах Үүҥҥэ дьон ат көлөнөн таһаҕас таспыттара. Биһиги нэһилиэкпиттэн бу сыралаах айаҥҥа эмиэ сылдьыбыттара. Бу Табаҕа Табаҕа нэһилиэгиттэн таһаҕасчыттарын туһунан суруйааччы Иннокентий Михайлович Сосин «Олох уустара» диэн кинигэтигэр уонна Левина Валентина Ивановна «Дойдум дьоно» диэн ахтыылар хомуурунньуктарыгар сырдатыллар. Мөҥүрүөн нэһилиэгиттэн Сергей Николай Ефимович айаҥҥа сылдьыбытын билигин даҕаны долгуйа, харааста ахтар. Эт уонна аһы-үөлү диэн бэйэм манна дьону буона тэрийэн биэрэллэр. Таҥаһыҥ хабыҥ Таҥас-сап диэн буолуна дьону тигэн биэрэллэр. Түһэтэрбэр дьону сон хаама сылдьар дьон сылдьар. Кыһыны быһа хаама сылдьаҕалакка, таҕастаабакка. Саас дьэ сылаас буола дьэ олоро сылдьар. Кэлбиккитэ холкуоску хайыыры хаччыйын биэрэр да хамнас. Сах билэр улахан хамнас биэрэллэрин өйдөөбөттөр. Тиһин айахпытыгар аһыыр эрэ илдьэбит быһыылаах. Сиэпкэ харчы уган биэрбэттэр. Бүгүн биһиги Мөҥүрүөн нэһилиэгэр кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Ааллаах Үүҥҥэ сылдьыбыт хорсун айанньыттар тустарынан кэпсэтиигэ бүгүн кыттыыны ылаллар Кычкина Галина Федотовна кыраайы үөрэтээччи. Биһиги билигин Галина Федотовнаттан маннык ыйытыылаахпыт. Бу Мөҥүрүөн нэһилиэгиттэн ити 1933 түөрт сыллартан саҕалаан 52 сылга диэри барыта төһө киһи таһаҕас таһыытыгар сылдьыбыта биллэрий уонна биригэдьиирдэрэ уонна тэрээһин ким холкуос председателэ ким тэрийэн үлээн тэрийэн ыыппытай диэн боппуруостаахпыт. Отон бу биһиги нэһилиэкпит уруккута Мэҥэ улууһун улахан кырдьаҕас нэһилиэгэ буолар холобур кэлтитээҥи переписьтэн көрдөххө нэһилиэгин ахсаана тыһыынча тыһыынчаттан тахсаҕа холонор эбит. Ол иһин буолан ити сэрии иннинэ бу көмүс промышленноһа атаҕар туруутугар сэрии иннинэ туохха улуустан элбэх сыыппара түһэрэбит бу көлөҕө Аллаах ыытыыга. Холобур, тоҕус тахсааҥҥа тиийэ буолар эбит. Онно холобур биирдии киһи түөртүү, биэстии аты сэтилинэн барар буоллаҕына манна сүүрбэттэн тахса киһини ыыталлар эбиттэр. Итиннэ нэһилиэкпитигэр буолан үс холкуос баар этэ оччолорго. Коммуна суола, Кыһыл Борону уонна Молотов диэн. Онтон дьэ бары бу түмүллэннэр Итиннэ биригэдьиирдэрэ туга солбуйсан иһэллэр оттон оттон уһаҕана булан нэһилиэк советын председателинэн туга Кычкин Петр Григорьевич үлэлээбитэ. Оччолорго эдэркээн уол балыктаах ыччата билигин Төҥүлүгэ олорор сэрии, үлэ ветерана, ытык кырдьаҕас 96 саастаах Черкашин Николай Дмитриевич кэпсээнин истиэҕиҥ. Кини Аллаах Үҥҥэ сэрии кэннинээҕи кэмнэргэ айаҥҥа эмиэ сылдьан турар. Билигин Николай Дмитриевичтэн ыйытабыт. Николай Дмитриевич, дьэ, Аллаах Үҥҥэ хаһан хайдах сылдьыбытыҥ туһунан бэйэҥ хайдах өйдүүргүнэн баһаалыста кэпсээ. Түөрт армияттан кэлэн баран 41 сыллаахха таххыбытым Ааллаах Онно бу таһаҕаспын куораттан ылабыт, алла буолар этэ. Онон балык буолар. Ити хоту Тиксиигэ, Раанайга, Быыка мууска бултуур балыктара. Ийэнэн бэрт. Онтун ол бэрдэ туох буолан, куттала суох хоноо. Үс сэнтиниэр 21 киилэлээх уһаат. Буочуканнан. Биир аттааҕа нуормалаах буолар. Холкуоска кэлэн үс сэнтиниэр. Суордаан нынан дьэ аатырар сэттэ табаанын кэлэр. Эппиэ. Ону дьэ сыыйан тахха сэттэ километр постепенно таххар олох биирдэ буолбат я туран ол дабаан бүтүбүтэ туох кэлэ хайа кэлэр дьэ олох турубору олоҕун дьэ ол баар ыарахан истириэлкэ диэн баар дьэ онтон Ол истириэкэ хонон бараҥҥын Ааллаах Ойуунугар дьэ бэйэтигэр тиийэҕин. Таисия Даниловна, эһиги нэһилиэккититтэн Аллаах күн таһаҕас таһыытыгар сылдьыбыт дьоннор тустарынан уонна ол бириэмэтинээҕи быһыы-майгы туһунан баһаалыста биһиэхэ сырдатыаҥ да. 35 сыллаахха социализма суола холкуос тэриллибит. Бу оччотооҕу кэмҥэ Араҕас нэһилиэгэ диэн эбит. Бу Араҕас нэһилиэгэр икки холкуос баар эбит, Ворошилов уонна Социализма суола. Ону бу Социализма суола холкуоска комсомолец оччотооҕу партия кандидат киһи Харитонов Никон Михайлович бэрэсэдээтэ. Кини буоллаҕына 12 киһини дьэ бу тэрийэн Ааллаах Үүҥҥэ айаҥҥа атаарбыт. Онно буоллаҕына бастакы айанньыттар биригэдьиирдэрэ Черкашин Петр Иванович Бэлтиискэ диэн киһи, кини хара бэриэтчит, бэриэтчит хара диэн аттаах эбит, ол атын бастатан баран. Ол кэнниттэн Габышев Илья Егорович, Габышев Егор Егорович, Габышев Петр Прокопьевич, Осипов Павел Федорович, Габышев Афанасий Николаевич, Сотников Василий Егорович, Сотников Дмитрий Иванович, Сотников Федор Иванович уонна бүтэһигэ Черкашин Захар Михайлович, Черкашин Михаил Иванович диэн бэйэлэрин бырааттарынан түмүктэтэр эбит уонна куруутун бу бэрээдэгинэн сырытыннарар эбит. Онно кинилэр оннук айаннааннар бу айанньыттар муус суола турдаҕына Элиэнэ өрүһү туорааннар куоракка киирэннэр Холбос уонна Восток золото диэн тэрилтэ ыскылааттарыттан ас-таҥас ыланнар айанныыллар эбит. Онно төттөрү бу айанныылларыгар кинилэр Мээ Хаҥалас, Чурапчы, Таатта Чөркөөҕөр дылы 400 километри, Онтон Охотскай перевозка диэри 205 километри, Ааллаах Үүҥҥэ дылы 400 километри, онтон ити барыта холбоон тыһыынчаттан тахса километри айаннаан 20 симиэбийэҕэ хонон тиийэллэр эбит. Сэрии кэмэ буолан сорудах кэллэ даҕаны тугу да аахсыбакка анаммыт холкуостаах айаҥҥа барара. Хаалбыт дьоно, оҕолоро, аһатар киһилэрэ баран ардыгар хоргуйарга тиийэллэрэ. Ол иһин ардыгар биир эмит киһи оҕотун, сороҕор дьиэ кэргэнин бүтүннүүтүн ол ыраах айаҥҥа илдьэ барарга тиийэрэ. Баатара нэһилиэгиттэн ол курдук Романов Иннокентий диэн айанньыт кыыһын Татьянаны 12 саастаах кыыһы илдьэ барбыт. Татьяна Иннокентьевна билигин Бэдьимэ нэһилиэгэр олорор. Татьяна Иннокентьевна, үтүө күн! Биһиги бу Ааллаах Үүҥҥэ сылдьыбыттары киинэҕэ уста сылдьабыт. Ол быһыытынан эйигиттэн биһи көрдөһүүлээхпит. Аҕаҥ Ааллаах Үүҥҥэ сылдьыбытын билэбит. Кини туһунан уонна бэйэҥ кыра сылдьаҥҥын Ааллаах Үүҥҥэ сылдьыбыккын, ол туһунан тугу өйдүүргүн баһаалыста кэпсиэҥ. Аҕам Лэгэнтэй Дмитриевич этэ, Романов диэн. Онно мин аалаахха сылдьыбатаҕым, Окуоскайга онно ыалга олорбут, ол дьиэлээбитэ, олоппута. Сөп-сөп. Онно аалаахха баран нар бэйэлэрэ уонча хонон кэлэллэр этэ. Онно дьиэлэммиппит, окошко бэрэбиэс диэн сиргэ. Куората буолбатах, холкуоһа быһыылаах этэ. Куората буола өрүс уҥуор баар этэ. Барыта мас дьиэлэр этэ, былыргы дьиэлэр. Быһылаах этэ, онно ол олорбут чүөчэм батыһыннаран илдьэ сылдьар этэ арыт. Ол олорбут чүөчэ бэйэбит дойдубут эмиэ Сыымах этэ. Урук аҕата айаҥҥа сылдьаммын онно олохсуйбут дьоннор Кимнээх этилэр. диэннэр этэй? Сургучуоп Уйбаан диэн киһи этэ. Ол аҕабын кытта бииргэ айаҥҥа сылдьыбыта. Ол Ааллаахха. Ол киһи онно киирбэтэҕэ хайыныгар өлбүт этэ ыалдьа. Киириэх буолан баран кэлбэтэҕэ. Биһиги буоллаҕына онно аҕам Уорбатыттан сиэтээри илдьэ барбыта аатаары. Бастакы баатара урукку уруккунан билигин Бэдьимэ нэһилиэгэр музей, музей тэрийэммит үлэлэртэн бараммыт биһи кырдьаҕастарбытыттан бу сэрии сэриигэ кыттыбыттарга, тыылга үлэлээбиттэргэ уонна ааллаах үүҥҥэ сылдьыбыттар тустарынан материалы хомуйбуппут гынан баран, хомойуох иһин, билигин кырдьаҕастарбыт суохтар. Онон бу быстах толорута суох испииһэги быйыл ити музей совета, ити краеведтар мунньахтааммыт хайаан даҕаны бу Ааллаах Үүҥҥэ сылдьыбыт дьоннорбутун үйэтитэргэ кинигэҕэ бу материал хомуйдум. Онно бу хойутаан хомуллубут буолан үрдээх аҕыйах киһини хомуйдубут быһыылаах. Мин биир бэйэм хомуйбуппунан буоллаҕына 42 киһини испииһэктээммин хомуйдум. Онно үрдээх элбэх ыччаттарбыт сэриигэ бараннар 21 ыччат ол Ааллаах Үүҥҥэ сылдьыбыт ыччаттарбыт сэриигэ баран үгүстэрэ сэрии хонуутугар хаалбыттара, аҕыйах киһи төннөн кэлбиттэрэ. Алын Бэстээх олохтооҕо Винокуров Петр Петрович Уус Майа улууһуттан төрүттээх. Кини хас да төгүл айанньыттар суолларынан таһаҕас таһыытын чахчытын үөрэтэ бара сылдьыбыта. Мин хастаахыттан интэриэһиргээбитим диэтэххэ, Олох оҕо ааҕар суруйар буолуохпуттан, ручканы харандааһы тутан букваны билиэхпиттэн, кырдьаҕас ыаллыы оҕонньотторум, оччолорго оҕонньоттор буолла, дьоннор кэпсээннэрин батыһа илдьэммин дьэ истэн хурунар этим. Оччотооҕуга амбаарына кинигэ диэн күүс тиистээх холкуостарга кинигэ кэлэр этэ. Ол кинигэни дьэ буламмын атыыланар этэ почтаҕа. Ыламмын онно химическэй харандааһынан ачаахтаах ити бөрүөчэрниилэнэн суруйар дьон муодаргыыр этэ дьэ. Тоҕо эн маны суруйаҕын дьэ. Инньээнэн бу Якутско-Охотский тракт диэн оччолорго дьэ Ааллаах айанын суола диэн сахалар ааттыыллар этэ. Дьэ ол интриһэргэ оһорунан баран кэнники үлэһит буолбутум кэннэ оскуола производство диэн кэмнэригэр таһаҕасты холкуоска бастаан холкуос этэ холкуос ыттаран үөрэттэрэн хуоппар үөрэттэлээхпитигэр оруобуна Түөрт ыйынан суоппар буоларбытын расчеттаан киллэрэн үөрэттэрбиттэрэ. ДОСААФ оскуолата диэҥҥэ военкомат сүнньүнэ. Онтон холкуоска таһаҕас тиэйэ сылдьан наставник кырдьаҕас суоппар Чамов Константин Константинович диэн киһи баһылаан көһүлээн батыһыннаран бу Ааллаах Юҥҥа Ыныкчаан диэн билигин картаһарыгар Хатылыттан Ахчаан бириискэтигэр старательнай хонтуораҕа торговля репо таһаҕаһын тиэйбиппит. Итигити продукта основном тиэһэ диэбит. Онно дьон бу уол дьэ бу дьоннор кэпсииллэрин уол диэн олох суох этэ. Арыы үчүгэй уол диэн баары солнечнай хаҥа тутуллан эрэр этэ. Уус этэ ким солнечный диэн солнечный акыты. Уус Майаҕа хаҥа промышленнай тутуллар этэ, онон киирэн ол таһаҕас сидьэр этибит Ыныкчааҥҥа уонна Аллаа Юҥҥа. Онтон хоро кырыыбытыгар дьэ ол киһибит баһылаан былыр ат көлөнөн биһи өбүгэлэрбит, убайдарбыт, аҕаларбыт былыр-былыргыттан таһаҕас тиэйбиттэрэ уонна холкуостааһын саҕана дойдуга көмүс наада диэн улахан политика компания этэ. 1930 сылтан 1953 сыллаахха диэри Саха сирин бары центральнай киин улуустарын барытыгар булгуччулаах сокуон этэ. 2017 сыл кулун тутар 13 күнүттэн аҕа саастаах көлүөнэ албан ааттаах суолунан диэн девизтаах Иван Иванович Аргунов салайааччылаах экспедиция Ааллаах Үүҥҥэ баран кэллэ. Кулун тутар 13 күнүттэн Кулун тутар 19 күн ыалла. Ааллаах Үүҥҥэ айаннаан кэлбиппит туһунан эһиэхэ кыратык иһитиннэриэхпин баҕарабын. Манна биһини кытта Дьүрүлгэ мелодистар түмсүүлэрин актыыбынай кыттыылаахтара Владимир Кузьмин, Петр Васильев, Антон Борисов уонна Ааллаах Үүҥҥэ аҕата сылдьыбыт Спиридон Григорьев Табаҕаттан норуот маастара Николай Макаров Аллараа Бэстээхтэн кулун тутар 13 күнүгэр хонностоммут киэһэ. Киэһэ олох эрдэ Хаандыга, Томпо иһирэ Хаандыга тиийэн хоммуппут. Үлэһиттэри кытта көрсүһүү тэрийэммит Ааллаах Үҥэ айаннаан иһэбит диэн Сүөбаты көрсүүнү бастакы киэһэ тэрийэн ыыттыбыт. Сэттэ дабааҥҥа таххан дьэ Мэҥэлэр ааттарыттан манна бу табаҕа оҥоһуллубут Николай Николаевич Макаров бэлэмнээн оҥорбут алтан материалга суруллубут бэлиэбитин специально тааһынан баттатакынна манна гаражка оҥорон барбыт атахпытыгар туруораммыт онно хаартыскаҕа түһэммит бэйэбитин да сыалбытын-сорукпутун ситистибит диэн бэлиэ хаартыскаҕа түстүбүт. Бу прииска начальник солбуйааччыта киһи көрүстэ нуучча киһитэ. Это хохол. Украинаттан кэлбитэ тыһыынча тоҕус сыллаахтан Днепровскайтан кэлбит эбит. Онон ол кэргэнинээн олороллор, онно манна үлэлииллэр эбит. Аны кэлиэхтээх көмүсчүттэргэ приискэлэр суолларын бэлэмнээннэр, кыһыҥҥы кэмҥэ аны аһайын туттуллуохтаах техникалар өрөмүөннэһиннэр дьоннордоохтор эбит, үлэһиттэрдээхтэр. Онон биһи бу Аалла Үүҥҥэ баран кэлэн бараммыт бу массыына тиэрэ түһэн сытан айанныыр чэпчэки буолла дии. Ол да буоллар би таас хайа дабааннага таххан улахан сэттэ дабаан диэн иһигэ массыынан тахса сылдьаммыт уонна олох хайа чыпчаалыгар сатыы тахса сылдьаммыт бэйэбит туттан эппитинэн хааммытынан биллибит. Ытыктабыллаах улууспут олохтоохторо, кыраайы үөрэтээччилэр, кэрэс кэлэр кэскилбит ыччаттарбыт, Аллаах Үүн айана диэн бу сурдаах, сүрдээх уһун, сындалҕаннаах айаҥҥа сылдьыбыт биһиги өбүгэлэрбитин, эһэлэрбитин, хос эбэлэрбитин ааттарын үйэтитэр кэм кэллэ. Кинилэргэ биһиги бу биир ньыгыл партия иһинэн Аллаах Үүн суолларынан диэн анал проект оҥорон үлэлэтэ сылдьабыт. Ол курдук онно бэлиэ памятник туруоруута, ити экспедицияҕа баран кэлии, үөрэнээччилэр конференциялара, онтон да атын Аллаах Үүн айанньыттарын үйэтитэр, кинилэр ааттарын история хаалларар биһиги сүрдээх элбэх былааннаахпыт. Күндү биһиги биир дойдулаахтарбыт, биһиги бу кэмнэргэ Аллаах Үүн айанньыттар суолларынан диэн ааттаах 26 нэһилиэктэн хомуллубут кинигэ таһаараары билигин верскаҕа сытар. Күндү биир дойдулаахтарбыт эһиги эһэлэргит, хос эһэлэргит бу айаҥҥа сылдьыбыт буоллахтарына эһиги кинигэҕэ дьоҥҥутун киллэттэрэр гына билигин бэйэҕит тэриниэххитин наада. Күндү биир дойдулаахтарбыт, эһиэхэ бары үтүөнү, кэскили, кэрэни түстүүбүт уонна Аллаах үүн хорсун быһыылара хаһан даҕаны биһиги ыччаттарбыт, кэлэр көлүөнэбит сүрэҕиттэн сүппэтин, куруук ааттара ааттана туруохтун.